IFM News. IFM News. Regional. Naisayangkat idi kalman iti 24th Regional Higher Education Press Conference ang nagtitipunan iti 20 ket innem a higher education institutions manipod iti Rehiyon 1. Agaropa upat nga gasot ta 80 ket 5 a delegado a binukel dagiti campus journalists, paper advisors ken opisyales dagiti nagduduma a kolehyo ken universidad iti nakipaset iti patimpuyog. Dagiti delegado ket agbibin na lubal iti adu a kategorya kas iti news ken feature writing, photojournalism, editorial cartooning ken broadcasting. Ang mga ipakita iti talento, panangutob ken responsable nga panagreport dagiti estudyante. Ti patimpuyog ket mangpabilig iti campus journalism iti rehiyon ken mangisanay kadagiti agtutubo a journalist iti panaybaga ti pudno ken umno a impormasyon. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.